Pini la so video long JJM afan koson si online ben ka apply neng jima la so puthak sinang than pachini pon ikpo la penali tum jong si la so JJM afan apply lote chiklo jon long nali tum 8000 atangkam long ikji la se nali tum la so video bang lang pon igo la pen la so update nali tum kilong versi afan la so YouTube channel la bangke nali tum subscribe ingon la pen bell arjan theklongi hoda stame nali tum berpon ikdenon tang de non pathiek pen koson se online ka apply nang jima copy pi document se kenang jima la so details lang pononang la pen che than pononang tang de non pathiek pen che than pononang koson si JJM from at IMIS a form fill up nang jima nalitum la so video description kali pulte nalitum telegram channel whatsapp group long stame nalitum link long exi kali pulte nalitum la screen long thek pon long exi la dak pen nalitum lang pon tame la pen azada browser pen nalitum dam stame chok iglo la pen is nalitum dak thek pon long ikpo Department of Drinking Water la pen dak sanitation Ministry of Jal Shakti GOI la pen हर घर जल जीवन मिशन official website lo labang ke lapen screen lo nali tum thek pon long ekpo the individual lapen organization self registration form lo lapen a form ka fill up nang ji bang da kisung ke la an ke ave screen lo nali tum thek long ji ki chengsi da individual pusido exi lapen name of the individual nanitum da enter first name nanitum da amend ma fill up na po command amend pe sika ke apply jima lapen picture of individual mate da photo da upload po nang ikpo lapen passport photo lo gender nanitum da pen select po na po education qualification ko an sidak kachar lima la so education qualification da tok nang ji lapen ison alam nalitum la dak star ki doan la bangke nalitum dak fill up nang ji kinang sot nili nak nalitum han zoom stna wong pik po la theklang ji education pelong sta me dak star bangke do la star doan bang dak fill up nang ji kinang sot lo la penon ki do bom resident mate address dak tok nang po fill up nang po la pen dak nalitum enter city mate town la banalitum tok tame lapenda state nalitum dak fill up nang zila takinang sotlo lapen districts tame nalitum fill up ingon contact details nalitum contact details dak enter mobile number lapen enter email id lapen mobile number ber igdet pen fit nalitum la screen long thek pon long exist send otp la so dim ber igna po otp nalitum dak ipidun a mobile number along nang le ikpo lapen hola so otp bang mata code bang nalitum la otp code po dim nalitum fill up nang po Dependa question karju pondo are you presently employed in the water related sector nalitum tak no option pitun ikon lason that sidak number of years of experience in water sector related area nalitum jong sipine water lai ki claim dun tang experience to pulte nalitum ningkan ko an si experience tamala so aningkan dak tok dun ikon lapen areas that expertise labang kanalitum lang ponang po expertise lapen nalitum dak pen tik pitu nang po water resource management lapen water quality drinking water rainwater harvesting lapen research lapen community management lapen water economic capacity building lapen public health engineering lapen duthulang lason thata sta awareness generation information technology gender and water lapen others nalitum dak pen option do nalitum kolobang magathek la chongwai ikon lapen de pen feed which district state in India are you active non koso state lapen India lo koso district lapen koso state long sinalitum kidoma la so fan confirmation nang po nalitum dak pen select pon iko select hini ki thom sta nalitum select pon ikmela la pen nalitum dak district bang fill up dun nang po putho dak duthulang describe work in water sector ESP drinking water in 100 words water sector la pen ESP drinking water puthak dak nalitum 100 words pen dak tok dun nang ji kinang sotlo lapen pusot dak duthulang link bio page website nalitum jong sipini website do pre dak pidun ikme jong nalitum ki claim bom pulote lapen pusot dak duthulang nalitum theklongji upload cv mate documents nalitum upload nang po lapen village government id proof nalitum ad id proof dak pidun nang po
government ID like Aadhar le pita chok la pen voter ID pan card lai hui le dak pita chok la pen la tang de da fit nang litum capture dak kethek pon long teng nang litum la enter capture podim tu ji la sodim nang litum berik nang po la pen de da fit nang litum dak thek pon long igji la dak nang litum submit along ber nang po yo la son lo la si penaan youtuber tum do nali tum stame thek ponlong igji la pen langlong igji la son sinali tum pan stame danang than igji ikta hai la penali tum la nili youtube channel det kalil kapre youtube channel on stame nali tum information bangel long don ta hai mine JJM fanon form fill up bom lo online registration bom lo la son nali tum arjulong ta hai la pen nali tum hola so video long lang dam tela son sinali tum tan thanik po je form la son si fill up ning ji hazar ning ji piji stame son alam da ki pipondo government hin pen stame thang non la JJM farman bang ka fly a process dak chela la pen dak disclaimer nali tum dak theklongi registration of an individual organization is for data collection purpose only, does not provide any validation or daketok dothula lapen dak disclaimers tamen nani tum lang ponik deno lapen pore ponik deno lapen la so website lake government website kali lake isi fake a website mate nali tum la sodim nali tum jong si form dak pen fill up don igder lapen submit don igder polte nali tum data stame alang ni tum collection pon po lapen nali tum mo aprang pini problem mat doko ka thegi la thema bank along la pen kapre ka son la son scam fraud la hai hui nang claim ta thek jila sinali tum jong si ning hang pulote nali tum jong si apply don vexi pulote nali tum la nili nang thana teng nali tum apply don igos tami nili nali tum pan nang ki puji la bangke apply pe det sikime la bangke sarkar hin pen thang ka apply process ta velang la pen thang ta pipon pila la pen dak copyright la pen design developer la bangen non head podali 2021 for la pen la bangke just data collection ni fanchot la soli bange mo apply dunde stame thanga long dunde ki long dunji gali muke la son scam pipine fraud la son claim idetta tek jo la fanchot ase ning thanga tu mange jongsi lai alam vilip le pul na litum jogdun igon la pen ning hang hitu mang jog jede no nili hin pen stame nilita nang pudun nang pu ikpo je nalitum fill up de sikime la pen jog jede sikime la pen lahai resource spended la nalitum lahai kam claim ista claim tame la pen pena ani youtuber do lahai nalitum vilip du nang ne la pen la so video nalitum kan ma share ikon to son update nalitum kilong verje fan la so youtube channel la bangke nalitum subscribe ikon na sipini video long bang anling ton ponik na dumi thakmi kadu kawe kar british 2.0 youtube channel long kilang ra do arvas tami nilhin pen kardom to change